шоу туох боотурары уонна биһи манна Грубэгэ эбэтигэр хаарыска ыытабыт уонна онно туох боотурун таайыахтаахпыт. Да, мен саҕалыам. Бу столб упал. Охтут. Раньше положенного времени. На 27 лет раньше түспүт. Причина, почему кини 27 лет раньше түспүт. Атыттар столбтар вообще нормально стояли, онто бу именно түспүт. А так хайдах туруктаҕы боком туруктаҕы Вертикально. Того түспүтүй? Причина. Светофор. Светофорный столб. Бу Япония. Он дотошный вайлар бата. Типа, вот этот, мұны маны диэбиттэрэ. Вот этот столб будет стоять 50 лет диэбиттэрэ. Он он раньше 27 лет. Биир столбыны да. Офсайна, офсайна. Почему он упал? столб. Вот какие причины могут, если по, Япония. по логике подумать? А, говорю, иһинэн хандыбыт харакири. Иэн хатабытта. Бәр кимер сайбыты булу. Туара желтый дас. Ну, Ладно. Еще что может быть? Слух, дядя. Это все меня, это не 27. Какие еще причины? А столб хайылары люди вообще прохожие там. А, все, я понял, я понял, я понял, я понял. Короче, иккәштен. А? Типа, ну, моча. Ким? Иттар. Да? Блин, Растворили, что ли? Сейчас. Серьезно? Типа коррозия, прикинь, тимир батта. Он мын кшканалар батта. Он мын мын кин кислотный был, он коррозия вот, короче. Японцы этого мын не такой были. А то они уже типа не 100 лет, а 150. Прикинь, из-за мочи типа 27 лет мын укорочить жизнь столбу. Ата уоттар бэлэриктээх мараттарга Современный Япония дии. Хайыхтахпыты? Что за аппарат-то? Да. А, типа элита, элита ох кысхайыр да смартфон. Это по факту, да? А, по факту. Сыры ет печатаган хайырды. Көрілі. Кихи сыры тор тохкар магны понятно. А, я понял, хайыр да. Кихи доробиятын хайыр, меркылыр. Аппарат типа по слизи. Жестко аппарат Прям, прям постарались, прям постарались. Это мини, мин вариант мини. Типа по слизью кихи жутту жутту Сильно? Слина. Мини-игра. Японец жестко любых аркадные игры на не любят. Там оближи мороженое на, на скорость. Типа, настолько жестко Азартные. Көрбүтүн да көрбүтүн да японецтер хадах мини-игры жестко жестко батылы бат көрбүтүн там вообще жестко анюлар. А, эти шариктеры да. Да, да, да. А тут а тут прям языком жестко. Туара хартыскан орар аппарат. Сыре маны көрдөрөр курдук. Мананы. Короче, хайыр. Кихи слизинлар бу аппаратына здоровье хадан кудрар температуратын не хап даже. Типа коронавирус. Да, хоть коронавирус того батыр. Актуально это было? Это какого года? Какого года новость? Коронавирус что? Коронавирус. А, а то я же угадал. Смысл это? Просто не не Телевизор со вкусом еды. Прикинь, он на экрана хамуска костерна. Реально хамуска. Типа. Оу. Семейная ссора. Театр да был. Искусственный бой. Типа бахта. А, би, типа, Ну, ситуацияны объясняй. Бу, ту вообще. ту Типа, событие. Новость или... Какое-то событие. А, событие вот этого ситуация. Ну, тот не море. Ну да, ситуация. Типа манубулачи. Ну, то постановочный бой курдук эрээри, ол Не, по- хаан курдук көстөр. По рисунку видно, что типа тысяча аҕыс и даже ты үсин Что там происходит? Что там происходит? А, что там происходит-то? А. Атаҕын быһан эрэр. Биир то Ну да, ага. А, мини-игры. Сурук пар вот. Театральный тот. Реально же похоже? Атаҕын тарбыыр дьөрүнү. Тыш батта молотком по сурку. По-научному можно, да? Типа в древние же временах отличие тут Короче, ыарыыны ыраастыыла как? Ыарыыны, короче, туох эмтээрилэр туох хаан таллар, короче. Серьезно, прям хаан. Это кровоизлияние. Давление. Просто просто Быһаҕынан да. просто быһаллар онно А, Типа куһаан Куһаан хаан таххар буолун, типа хаҥа. Вона А то бу с манна размаха, да. манна манна сопротивление. Она не хотела лечиться. Типа между собой бойдар, когда тренировка, то с рыцарских спарринг образия была. Бу, типа, А после этой тренировки турбатыр была уже. А то бу оружие ватта. Да, да, да. Икеннергер уже. Ой, Гладиаторские битвы на потеху. Ох. Рыцарские битвы. Сох, Рыцарские. Костюмнарын көрүй. Костюм А, рыцарский. я- У меня есть, у меня есть вариант. Театральная битва. Типа театрга, типа хымыяннык окуһан, но хим бир хааннаах. Ого, типа театрга ким кытаренин ну. В ролях были. А, нет, подожди, я думаю, это он на коленях сидит, он с дырки, что ли, будет? Ага. Яма. А. Засада, что ли? Ага, маны засада битне. Кыпкыркы яма. Вот эти фоны не демет багает. Ну, фон не важно доехал. А, короче, тоқтын вариант. Ики, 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 ики. Типа, бу, бу киллер, он, типа, тыгынча, ну, типа, в древние времена, на киллер нанимай давыз, он, типа, туалет, яма тер, короче, хасталама, А, типа не доплатили. да. пырни на атаҕын быспыт, короче. Аны бу кини билэр этэ, ол иһин туохтаах, уже комок хаахтаах ини. Уже билэмин дьэр бараҕарга. Может, это ритуальная свадьба, типа. Мы молодожены до конца своих жизней будем вместе. Да, Ну, Если кто-то против. Сказал, уже свадьба гэнтэн. Первое брачное. А, как делали разводы? О, богомоллар бу. Пошутила. Ой, пошутил. Реально после свадьбы? После Был свадьбы. молодожены? Ну, то есть пара, Молодожены, парочка. Да, да, да. Чэ, вариант утро. Мин эппитим, типа, киллер, яма, кирама, А может это разводка реально, типа, Не, мы когда один на один вызывают, оно, чтобы женщине дать шанс, он яма кирялыр, А, типа. короче, бу хайылар. Домашний насилие олар бата. Оны суттахалар маны, короче, доктор женщина. После насилия. Охсоһулар, короче. а почему он в яме? Потому что ол кистаға дөнөр була. Олен фора берилер. Реально один на один. Один на один. Один на один он фора берилер, да? Ну, яма маны алар, короче, хас метр деп курду яма оны. А, туох батта. А, я понял, я понял. Это видно, это видно. Давай. Короче, это новый показ типа. Да, показ трусов. Типа, модный приговор, не по, короче, трус, который типа, новые модели трусов, не по. Да, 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 не, да. О, Это не как серьезно. вариант, это как предложение. А, как предложение. Кыдьык О, не, да, трусуктара не. Ол ол киска Да, это как трусуга вариант, у меня вариант. А та ол трусуга впал. Это у меня хайрин. Может, это... Типа для бабу... Для... Что здесь делает мужчина? Для бабу... Куклус Клана новый дизайнер появился. Он Современный. В Куклус Клане новый дизайнер из Европы. Да, да, да. Женская да. версия. Вот это Лакоста. Да, сезон, по сезонам. Не, не, типа, когда сжигает, там жарко, блин, Дыркалай, да, мына сеточка. Нет, он здесь пронумеровано, серьезно, трех показ. Показ мод. Ну Обычный или- это Типа, у кого красивее ноги, что ли? Возможно. Он А в так, то... Ну, может быть, но, типа, бары биттан... Не, да явно, типа, бу атахтарар тохтамы, явно, типа, тох... Типа, Показ ног. красивые ножки 1999 год, и не по... Оно почему-то все в это время все стеснялись, типа, ног. Это Не, типа лица, типа барки, типа... Стыдно все Да, оли харайдарын хабаллар, типа, оны атақтарын көндіреді. Пушкин хоонноругар тоҕо баар этэ дьаата. Эбэтэр трусук. Ну, короче, у меня два варианта. Ну, показ мод Куклус Клана. Серьезно? Нет. Вот у меня пока итинник вариант бар. А так, самый крутой вариант. Чал. Дальше Адам. Давай. Биир вариант ала. Мен бүттүм. Эти бабушка сиэннэрин аһатар. Ити баар батта справа. Боже мой! Сиэннэрин аһатар утра. Вот как выросли, да. Сиэннэрин аһатаары сылдьар диибин. Типа бу хайыр. Поляшки көрөр. Ким аһаабытын, ким аһаабатаҕын. Ким дэриэбинэҕэ дальше хааларын, ким хаалбатын. Я думаю, типа, как проституция, типа. Сиэннэрин аһатаҕын, сиэннэрин таһааран. Адам, Адам биир вариант алых надо. Вот так, показ трусов. Показ трусов. Ну, трусиков женских. Че это? Конкурс красоты ног в Стамбуле. Я! У меня два варианта было. Два варианта. Билэртим. А, Стамбул! Енді. Стамбул А, ханнары. Стамбул туох ну, типа, шайх, ай, блин, туох. Хиджабы енді. Хиджаб, да? Ханнары. Ну, ол диэки Ал диэки, ну там, типа... Ну там же хиджабы. О, туох. А там на заднем фоне нет уже хиджабов у людей. Нет, ну... А то Просто, ну, верх неинтересен, ножки рекорды было. Самый сок. Стамбул диэн Турция да Израиль да. Не, явно бабушка в чем-то замешана. Ну. Чонно самый интересный факт кимин талахаҥ дии. Тоттон бу Артур кинэ еще хаос бу. Ну, Марков исторический всегда маннык интриги Да, да, да. Маннык всегда маннык Не, ну вот это явление, чисто явление. Ну. Че, А. Марков вариант син неплохой исторический интерес. А так Чэ, мин Адам, Артур диим. Адам кинэ жесткая революционная идея, если подумать. Прикинь, телевизоре к нам, а, роза ведь. Артур. Аял. Ила! Аял.